Energia, briyo y glamour. Mi ta kere tabata un anochi espectacular. Emocionante tabata hopi hopi nervioso den comienzo pero super excited mi ta kere y bo mes por a wak nos ta tin un presentacion tremendo. Well nos tabata tin of course un opening show cu a bay super super bunita tabata den man di Kevin Gumbs. Despues nos tabata tin diferente designer un di nan sigur tabata Jacqueline Artsen, nos tabata tin Celeste. Tambe nos tabata tin nos first designer cu ta yu di Chastity mes, cual ta Crystalline, cual tabata tin un seccion di rosa cu tabata hopi bunita y ta su prome biaha y nos por a wak cu e tabata tremendo. Tambe nos tabata tin dos baile cual tabata den mi encargo y e runway cu tabata di Chas mes. Sigur nos tabata tin explosion dancers, aki no ta nan prome aña cu nos den nos show. Esaki segun ami ta bira di dos aña ku Explosion Dancers bin direktamente for di Kòrsou i ta duna un tremendo kual nos ke duna un danki hopi hopi grandi na Explosions Dancers pa asina tambe por ta akinan den nos shownan. Wèl awor akinan ta bai drenta un temporada un tiki. Bo por bisa un tiki druk pasobra carnaval ta den porta. Semper nos ta haya nos mes cu e last minutes nan. Pero si, siguramente nos tin algun cos caba. Siguramente nos ta den Calypso Road March Infantil. Muchanan sigur ta wordo acerca tur aña. Nos tin dos participante caba. Entonces ya nos por wak caba cu The Chess Modeling ta den Carnaval 2026. Eigenlijk ta un algo cu nos lo kier, pero manera bo mes por sa Jason sponsor ta aki aki aya tin algun cos mane pero nos ta hopi agradecido n'e mayornan si pasobra n'e momento cu nos dicidi cu nos ta bin cu un plan di locura Chester December ta bin cerca mi y nos ta ehecute y e mayornan semper ta doet mee den esaki. Mi kier a gradisí tur tur hende ku a partisipá i tambe na e mayornan, na nos sponsornan. Mi kier a duna un danki hopi grandi na tur hende ku a bin i apoyá nos muchanan, pasobra esaki ta lokual ku nos muchanan tin mester. Mi a kabi topa un mayor pafó i nan a kabi bisa nos, nos mester hasi mas show asina kinan durante aña. Pero manera bosnan por sa, tin biaha e ta tuma hopi tempu. Pero siguramente, sigur un plan pa 2026 lo ta ku nos lo bai tin mas ku un show durante e aña.